Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau nej tau mloog nawb. Zaj dab neeg no muaj lub npe tias dab tuag kev hlub. Ua ntej no kuj thov ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, nej sawv daws uas nej tau nrog kuv mloog kuv cov dab neeg. Tom ntej no kuv tseem yuav tso Hmoob kab lis kev cai los puas yog kev ua noj ua haus nyob rau Nplog teb, tseem yuav nrhiav qee yam tshiab tshiab los pub rau nej tau mloog thiab rau nej tau saib na. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg uas kuj txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Thaum ub ces muaj ib co kwv tij Hmoob lauj, tsiv mus nyob rau ib lub zos twj cuab, coj tej tub tej ntxhais mus nyob rau ib lub zos twj cuab lauj. Lub zos ntawd mas nyob deb deb kev os, deb deb kev, mus ib hnub tsaus ntuj ntais mas thiaj mus txog lub zos ntawd. Lub zos ntawd hu zos Qab Tsuas Liab no, rau qhov pem lub hau zos mas muaj ib lub tsua loj loj pem, muaj muaj liab, liab niaj hnub los nyob pem lawv thiaj hu zos Qab Tsuas Liab no. Vim li cas cov laus thiaj li tsiv mus nyob rau lub zos ntawd? Rau qhov hais tias lub zos ntawd zoo yeeb, muaj npua teb dais. Tej laus thaud mas qhov twg zoo yeeb thiab muaj npua teb dais mas tej laus tsiv mus nyob rau qhov ntawd xwb na. Ces pab kwv tij ntawd lawv kuj muaj tsis coob, lawv muaj li xya yim lub tsev xwb na, xya yim yig xwb. Ces lawv txawm khiav mus nyob rau lub zos ntawd lauj, nyob tau tsib rau xyoo lawm. Lawv mus tsim tau vaj tau tsev, muaj liaj muaj teb, muaj qaib muaj npua, ces lawv kuj nyob lawv thiab. Tab sis mas tej me tub me nyuam tej ntxhais tsis muaj ib tug hluas nkauj hluas nraug qhov twg tuaj tham li, kho siab li na. Tsuas yog niaj hnub nrog niam thiab txiv mus ua teb, mus tom daim teb rov qab los tsev xwb. De zaub npua lauj, los tsev los pub qaib pub npua ua hmo noj tag, tag kis rov mus teb xwb. Kho siab li. Muaj ib hnub ces muaj ob tug phooj ywg tau sib yaum tuaj mus tham hluas nkauj rau lub zos ntawd. Ob tug hluas ntawd tuaj ntawm lawv lub zos tuaj mus rau ntawm hluas nkauj lub zos ntawd mas tuaj ib hnub ke mas thiaj tuaj txog na. Ntim su zias tuaj ib hnub thaw tho mas thiaj li yuav tuaj txog lawv lub zos ntawd os. Ces ob tug hluas tuaj txog lawv lub zos ntawd tav lub caij qaib yuav nce chaw pw. Ces ob tug hluas nkauj ntawd tab tom mus da dej los. Ces ob tug hluas ntawd kuj ntsib ob tug hluas nkauj ntawd ces nkawd kuj tau nrog ob tug hluas nkauj txuas lus, nrog ob tug hluas nkauj tham. Ces nkawd los kuj tsis paub leej twg li thiab, ces nkawd caum ob tug hluas nkauj ntawd mus tsev ces ib viv ncaus ntawd mus tsev ces nkawd mus so hauv lawv tsev thiab, rau qhov tias twb tsis paub leej twg li ces mus so hauv lawv thiab. Ces ib tsam ces ho tham ob tug hluas nkauj ntawd thiab no na. Ob tug hluas nkauj ntawd mas tus niam laus zoo nkauj zog, tus niam hluas phem zog no na, ces ib leeg tham ib tug. Luag hais tias noj mov hauv tsu tso quav hauv yias no ces yog ob yawg hluas no ntag. Ces ob yawg kuj mus tham ob tug hluas nkauj no tau plaub tsib hnub, niaj hnub ua ke nraim mus ua teb ua liaj ua teb los niam txiv tsis hais li na. Rau qhov hais tias nyob twj cuab tsis muaj hluas nraug li na, ces yog yus tseem txwv thiab ces yus tej ntxhais tsis tau txiv yuav ces lawv tham lawv no ces ob tug tub hluas ntawd thiab ob tug hluas nkauj ntawd lawv yeej ua noj nab noj tw mus ua liaj ua teb sib tham tau plaub tsib hnub na. Ces ob tug hluas mam rov qab los mus tsev, ces ob tug hluas nkauj kuj tua qaib ua mov nplaum sov so qhwv nplooj tsawb rau ob tug hluas, xa ob tug hluas los tawm ncauj ke los tsev. Ces ob tug hluas los tsev lawm lauj, tau muaj kaum tawm hnub lauj, ces ob tug hluas nkauj nco nco ob tug hluas nraug li lauj. Ces ob tug hluas nkauj niaj hnub mus ua teb, ces niag niam laus seev rau niag niam hluas tias, Ab niam hluas, nyob rau teb no es twb tsis muaj ib tug hluas nraug li. Npaj no wb ntsib tau wb ob tug hluas nraug no es cas yuav nco lawv ua luaj, cas kho siab tshaj plaws li. Kho siab npaum no ces kawg tuag xwb. Tab sis mas niam hluas, yog yus tuag mas ntshe lawv yuav coj yus mus tu zam, lawv yuav muab yus hle liab qab, lawv kho khaub ncaws rau yus hnav, ntshe lawv yuav pom yus lub mis thiab pom yus pob tw liab qab, ntshe txaj muag dhau. Ab, ntshe txhob tuag niam hluas. Ab, niam laus txhob hais li ko. Es yog lawv nyiam yus tiag ces lawv yeej rov qab tuaj xwb mas. Yog lawv tsis nyiam yus los kuv chawj, yog lawv nyiam yus muaj siab tiag ces lawv yeej kawg rov qab tuaj xwb os. Ab, niam hluas, cas yuav txawj nco lawv tag npaum luaj no es, xyov yog thaum twg thiaj yuav rov ntsib lawv dua. Ab, niam laus, txhob hais os, tsij los wb ua teb os, txhob seev txog lawv os. No ces nkawd kuj rov qab los ua teb lawm thiab. Ces tau ob hnub tom qab ces ob tug hluas nraug rov qab tuaj lauj. Ob tug hluas nraug rov qab tuaj ces ob tug hluas nraug los kuj nco nco ob tug hluas nkauj muaj muaj siab thiab. Ces ob tug hluas nraug los yeej hais niam hais txiv tag, yog tias yuav tuaj coj yuav xwb no. Ces ob tug hluas nraug tuaj ces ob tug hluas nraug tsis ua ob tug hluas nkauj paub lawm lauj. Ob tug hluas nraug tuaj nyob ntawm kwj tse xauj lauj. Ces ob tug hluas nkauj tsis paub. Tus niam hluas mas nquag nquag ua noj ua haus, ua noj ua haus tav tav tog tog hauv tsev xwb. Ho tus niam laus mas zaum ntawm ntug cub, plaub hau ntxhov txoog, tej me yaus nqa tais los hais kom hais mov noj mas rho tej niag khauj rau cov yaus taub hau, cem tias cov yaus mas cem tias, Tsov tom plab ntsuab, tsov tom ka laig, cas nej yuav laig loj luaj li os? Dub nkeeg luaj li, noj yus hais yus mas. Tus hluas nraug twb nyob sab nraud xauj pom lawm lauj, ces tus hluas nraug xu siab lawm lauj, cas ab, cas twb zoo nkauj thiab cas siab phem luaj, siab twm xeeb luaj ne. No ces ib pliag tsaus ntuj lawv tua teeb tas ces ob tug hluas nraug mam los hu nram phab ntsa ces ob tug hluas nraug mam nkag mus nrog ob tug hluas nkauj pw hluas nkauj tham lauj. Ces lawv tham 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 txog ib tag hmo ces tsaug zog dhau lauj, ces ob tug hluas nkauj pua chaw tom tag ces ob yawg hluas pw tod, ob tug hluas nkauj mus pw hauv txaj lawm. Ces hmo ntawd mas tus niam hluas thiab tus hluas nraug ntawd yeej tov loos yuav sib yuav no tag kis no. Ces tag kis xwb ces tus niam hluas sawv ntxov los rauv taws ces tus niam laus mas tsaug zog tub nkeeg tsis tau sawv ces tus phooj ywg ntawd twb coj kiag tus niam hluas tawm nrom zoov ces yawg phooj ywg ntawd nqa kiag hnab lawv kiag nkawd qab ces lawv los mus tsev lawm lauj, coj tus niam hluas los yuav lawm lauj. Ces kaj ntug zus kaj ntug zus tus niam laus mam sawv ces xyuas cas tsis pom niam hluas lawm lauj, tsis pom ob tug Hmoob thiab, ntshe yog Hmoob coj lawm lauj no ces tus niam laus mam sawv los ua tshais noj. Ces tau peb hnub ces tus hluas ntawd coj mej koob mej zeeg coj niam tais ntsuab coj tus hluas tus phooj ywg ntawd rov qab tuaj ua phij laj, ces lawv rov qab tuaj ua tshoob no na. Rau qhov tias tus hluas ntawd los nco tus hluas nkauj tus niam laus thiab, ces tuaj ua phij laj thiab ces thiaj tau tham thiab no na. Ces lawv rov qab tuaj ua tshoob lauj, ua tshoob tag lauj, ces lawv rov qab mus tsev. Ces lawv rov qab los tsev lawm ces tus niam laus nco nco tus hluas nraug li, ces niam hluas yuav txiv ces tshuav tus niam laus ib leeg xwb ces nws mus ua teb los nws niaj hnub seev txog tus hluas nraug, kho kho siab li, niaj hnub hais kwv txhiaj taug kev xwb. Ces muaj ib tag kis ces tus niam sawv los ua tshais, ces tus me nyuam me me aiv sawv los zaum nram lub rooj txag hais tias tshaib tshaib plab no ces tus niam tseem cub tau ib co qos nyob hauv qhov cub, ces tus niam thau tau ib yag hauv lauj kaub kub kub los tshuab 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 rau tus me nyuam, ces muab tev rau tus me nyuam noj no na. Ces tus ntxhais ntawd sawv hauv txaj los ces los zaum nrog tus me nyuam me aiv nram rooj txag nrad nram qab txiag na. Ces nws txawm hais rau tus me nyuam yaus tias kom muab rau nws noj thiab no ces tus me nyuam yaus hais tias hauv lauj kaub tseem tshuav, koj mam thau hauv koj noj, kub no ces nws muab txeeb kiag noj ib khawv no ces tus me nyuam yaus quaj tuag tsia thiab lauj. No ces niag niam thiaj muab nws cem ob peb los ces tias koj yuav noj koj tsis xyuas hauv lauj kaub ces koj tub nkeeg luaj li no ces muab nws cem ob peb los ces nws rov qab khiav hauv txaj lawm no na. Ces nws chim chim ces rov qab khiav nkag hauv txaj lauj. Ces niag niam mam los ua tau tshais noj. Nws niam kuj ua zaub ua mov rau tau tshais ces nws niam mus hu nws los noj mov ces nws tias nws tsis noj no ces lawv cov niam tub lawv kuj los noj mov tas ces nws niam mus hais rau nws tias maiv, sawv peb yuav mus teb no ces nws tias nws mob taub hau no ces nws tsis mus no ces nws niam kuj hais rau nws tias yog koj mob mob taub hau ces koj nyob ib tsam koj pub qaib pub npua na, peb los teb peb yuav los tsaus ntuj no ces ua li no ces lawv niam thiab txiv thiab lawv cov me nyuam lawv kuj mus teb tas lawm. Ces nws nyob hauv tsev nws pw pw tav su hnub qaij lauj no ces cas nco tus hluas nraug luaj lauj, ua zaj twg tsav twg los tsis zoo lub siab li, nco tag npaum no ces ua ib siab mus tuag lauj no ces nws thiaj li tshawb tau ib ce khaub ncaws tshiab tshiab hauv qab me loos los hnav no na. Txheej laus thaud mas lawv tso cov khoom tshiab tshiab hauv qab me loos xwb os. Ces nws thiaj muab hnav ces nws thiaj tawm mus na, tawm mus xyov mus qhov twg tsis paub li na. Ces ib tsam nws niam nws txiv los teb los lauj, los txog ua cas qhov rooj qhib lug ho qaib nkag hauv tsev tas, npua quaj zig qees tsis pom li lauj. Ces niag niam txoj plhuav kawm, niag niam mus saib kiag saum txaj na cas tsis pom. Ab, maum no ua twg ne, cas tsis pub qaib pub npua, qaib npua quaj zig qees xwb no ces tsam nws mus pem nws cov phooj ywg pob no ces kom niag me nyuam khiav mus xyuas, me nyuam xyuas kuj tsis pom. Ces thiaj mus noog cov neeg zej zog los lawv kuj tsis pom. Ces lawv txhawj txhawj lauj, lawv kuj nrhiav tau ib hmos hmo ntawd nrhiav ib hnub tag kis los kuj nrhiav tsis tau li lauj. Ces leej txiv kuj tau fiv lub yeem ntuj los pov ua siab ua ntsws, yog mus txoj kab txoj kev twg lawm los kom rov qab los tsev, mus ploj mus pawv rau qhov twg lawm los kom mus ua siab yob siab yob ntsws kom rov qab los tsev, kom ua rau cov neeg hauv zos pom no na. Ces kaj ntug tag kis ces muaj ib tug niam tais, nws sawv ntxov mus lov kab tsib no ces Nws mus txog nram ntug zos ua cas zoo li ib tug pw ntawm qaum kev. Ces nws mam ua zoo saib na has, ub, cas yog lawv tus ntxhais ntawd no na. Nws muab ib co nplooj txhos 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 koos nws ces nws pw hauv no na. Mas yeej tab tab yaj yeej pom ntag no, tab sis mas ua cas ob hnub tag los no lawv nrhiav tsis pom li no na. Ces txij qhov lawv fiv lub yeem ntawd ces tus niam tais ntawd mam pom ces mam khiav rov qab los hu niam hu txiv hu cov kwv tij ntawd lawv mus saib no na. Lawv mus saib no ces tua ib tug ntsej muag tshiab khiv plhu liab ploog zoo nkauj kawg ntawd ces niam txiv mas quaj li quaj khuv xim li khuv xim no na. Ces niag txiv thiaj hais rau niag niam tias, Ub, koj niam, koj cem wb tus me ntxhais pob, cas wb tus me ntxhais tuaj thiaj zoo li no no ces niag niam tias, Ub, tag kis no kuv kuj tau cem ob peb los thiab mas no ces niag txiv thiaj cem cem niag niam ces niag txiv thiaj hais rau niag niam tias, Ua tsis mus nqa khaub ncaws tuaj, yuav muab kho rau hnav, yuav nqa coj mus tom tsev coj mus ua dab ua qhua no ces niam thiaj li rov qab los nqa khaub ncaws lawm na. Rov qab los nqa khaub ncaws ces ua cas tus neeg cia li hnov lo lus ntawd tas ces tus neeg cia li pauv kiag xim tam sim ces o xiav dub nciab lauj, ob lub qhov muag cia li ntxob kiag tuaj ho kua lwj paim kiag ho nplaig hlev ntev ib do lauj. Ces cov neeg mas ntshai tsis ntshai mas tsis tau luag li lauj. Ces tswm dhau ho yoov ya ntoo qeeg xwb ces lawv tsis kam mus kho khaub ncaws li lauj. Ces thaum thawj mas tus hluas nkauj ntawd mas nws yeej tias tsis kam kho khaub ncaws tsam lawv pom nws pob tw, pom mis no ces nws txaj txaj muag ces nws thiaj li ua kiag li, hloov kiag li ntawd na. Ces tswm dhau ces lawv cia li nqa kiag hlau thiab toom txhob tuaj khawb kiag ntawm sab ntug ntawd ces lawv thiaj mus txiav kiag ib co pas los muab ntiv muab nyom kiag rau hauv ces lawv khawb av faus rau na. Tau ob peb hmo tom qab ces nws txawm los lawm ntag lauj. Ces nws los tshiav phab ntsa ib yam npua tshiav lawm, ces nws los kov tais diav, los phov vaj phov tsev lawm. Hmo twg yog lawv noj zaub tsuag ces kuj tsis hnov, ho yog tias hmo twg lawv ua nqaij noj ces nws yeej los tsuag ntshav tsuag kas rau lawv cov zaub cov mov ua mov ntsuab ya li loo ces lawv tsis tau noj li lawm. Los ntes lawv tej qaib, zes lawv tej qaib lawm, khaws qe txhom os los muab lawv tej npua caij quaj zib zej na. Yog leej twg ziab khaub ncaws nraum zoov mas tag kis sawv mus xyuas na, khaub ncaws loj kua lwj tag. Ua ua rau lawv ces lawv nyob tau ib tog hli ces dab no heev dhau ces lawv cia li sau nra hais tias yuav mus pw tom teb no ces lawv cia li sau nra khiav. Lawv sau nra khiav tag nrho lub zos ntawd pab kwv tij ntawd rov qab los lawm. Tso tej qaib tej npua nyob ib tsam tsaus ntuj zus mas nws los mos tej qaib txhom tej os los caij npua, qaib quaj qi qi qaj qaj los caij cov maum npua mas quaj zeb zeb. Ces ua ua li ntawd ces tej qaib cia li mus ua qaib qus tag, tej npua cia li mus ua npua teb tag li lauj. Es tus dab ntawd yeej zov rawv lub zos ntawd seb puas muaj ib hnub es tus hluas nraug rov qab tuaj xwb. No ces twb tau 5 lub xyoo lawm ces twb ntev ntev lawm ces muaj ib hnub ces tus hluas nraug thiab nws peb tug txiv ntxawm, lawv txawm mus yos hav zoov ze rau ntawm lawv lub zos ntawd. Lawv mus yos tua liab ntawd, ces lawv mus zov ib tsob txiv vaj khaum lauj. Ces muaj ib tug liab los zaum saud, ces niag txiv ntxawm thiaj tias, Tub, cia rau koj tua, peb twb tua tua lawm ces cia rau koj tua no ces niag hluas nraug ntawd thiaj li rho rab phom tib phom mus rau tus liab ces tus liab poob nthav los lawm. Ces Poob los cas tsis yog ib tug xwb, poob ob tug no na. Ces niag txiv ntxawm thiaj hais rau tias, Ua cas txawv luaj? Twb tsis yog koj tus hluas nkauj Pov los pob no ces, txiv ntxawm txhob hais li ko no ces tus hluas nkauj hnov dheev lawv hu lub npe lawm lauj, tus hluas nraug mas hu Rwg no. Ces tus hluas nkauj hnov dheev lub npe ces hluas nkauj nyiav tam sim hu kiag npe nram ntug zos nrad tuaj lauj. Ces lawv tso plhuav liab ces lawv nthos nkaus hnab phom sib tw dhia khiav mus tsev lauj. Khiav khiav khiav, tus hluas nkauj lub suab mas yeej hu tas zog nyiav tas zog caum qab li lauj. Ces lawv khiav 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 los dhau plaws roob los txog tsev ces kuj tsis hnov hluas nkauj lawm, tsis hnov suab hu lawm, tab sis mas lawv los tau ob hnub xwb ces tus hluas nraug mob lauj. Tus hluas nraug mob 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 ces lawv ua neeb kho los tsis zoo, lawv ua dab tsi rau los tsis zoo li lauj no ces tus tub ntawd thiaj li sem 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 ces yuag yuag ces thiaj li tuag lawm na. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj los tos tau mus ua txiv lawm.